Lalaking 9 na beses na subuot nan haabonin mga hayop siring kan baka, arestado sa Minalaba, Camarines Sur. Uyan report. Imbes na sabatonin maugmang selebrasyon ang sa iyang kumpleanyo, maraot na bareta ang nagsabat sa paraoma na ini sa Barangay Sagrada Familia, Minalaba, Camarines Sur. Ang sa iya kayang atama na baka, nahabon kan sarong lalaki. Sabi ng kapatid ko, tingnan mo nga yung baka mo, baka yun na nawawala kasi mayroon daw na huli sa Barangay Mataoro na baka na checkpoint. Hiniram ko yung flashlight niya, tiningnan ko, wala na doon sa natalian ko. Basado sa investigasyon kan mga otoridad, magahon kan gibuhon kan suspect ang paghabon sa baka, mantang turog paan may sadiri ka ini. Pigakod pa kan suspect ang baka sa pigmamaneho niyang pedicab asin binutong parayo sa lugar. Alagad bago pa man makaluwas nin highway, nasabat na siya kan mga naka-duty na tanod gikan sa kataid na barangay. Malaking grupo ito sir dahil iba yung grupo na kumukuha ng nagnanakaw ng baka, iba naman yung grupo na bumibili at dinadala sa slaughterhouse ng pili at binibenta po mismo sa palengke ng pili. Sigun man sa 20 anyos na suspect na sarusubot pedicab driver, nasugo sa na siyang habunon ang baka, karibay ang 10,000 pesos. Sigun pa sa iya, inina ang pang 9 na beses na nanhabon siya nin mga hayop, alagad an ibadigdi, pigbalik niya naman subuot sa may sadiri. Hindi ko naman sinasadyang gawin yun. Kasi Kahit 9 na beses sir, hindi mo sinasadya? hindi ko sinasadya yun. Gusto ko lang mapatunayan sa indo. Sa kunya na ibalik naman sa may sadiri ang baka, asin sigun sa sainda. Idadagos ninda ang pagsunod din kaso sa suspect, tanganing day na mautro pa ang siring na insidente. Marurumduman na kanakalis na Enero, tuluan agadan sa sarong engkwentro sa pagultanan kan mga otoridad as notorious na grupo nin mga parahabonin baka asin damulag sa Banuanin, Goa, Camarines Sur. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.